wan sogo ang no ohani don che puru sunani rang le kerei wan sogo tangina ka ang le berei kata kuti yok berai bahan kaham song lai kata kuti yok berai bahan kaham song lai neng lai kha chua dol bai hopong ai lai neng lai kha chua dol bai hopong ai lai je puru na o ang le bondo kena ai kese bondole sujang nai boroni manei ang le sunai boroni manei ang le sunai nawi chama genang sui maya ke boy baila chi mong ser jangai boy baila chi mong ser jangai Jio mobile tong ma phano bono ang thali phano Jio mobile tong ma phano bono ang thali phano ma sunai kharang hake phano ma sunai kharang hake phano je puru na o ang le bondon wan sogo ang no ohani don don Hazar kaisa khati ui ton ma mana hanai tas thung za gai pai kha mana hanai tas thung za gai pai kha sunani rang kere gai beri bo wala yei no go thang gai pai kha wala yei no go thang gai pai kha ma sa tong ma phano bono ang thali phano thok ma sa tong ma phano bono ang thali phano ma sunai kharang hake phano ma sunai kharang hake phano je puru na o ang le bondon wan sogo ang no ohani don je puru sunani rang le wan sogo tangina ka ang le berei kata kuti yok berai bahan kaham song lai kata kuti yok berai bahan kaham song lai neng lai kha chua dol bai hopong ai lai neng lai kha chua dol bai hopong ai lai tangina dalang ang le bondo kerei khyani no khongni don Uf, obondon. Kenapa jadi jotono loro video tu channel nakha abo hungka ke tabun ketal video tekisa ka on channel sabse video nai chakmani kabang tabung noro klik khai nai ta pawede hambai